Moche motle o senga letsatsi le na ntumelle ke kene lapeng la hao. A ko ntumelle o sengona ke tle ke kokote lapeng la hao. Ke kene ka tlung moo phelang teng o etsaetse jwang. Ha ona ntho e bohloko jwalo ka o bona batho ba dula mmoho ba le bodutu ba le babedi. Ke ntho e bohloko. Ha le a etsetswa o phela ka bodutu hle. Ha le a etsetswa o phela ka moo le phelang ka teng. Ha le a etsetswa o phela ka dipuo tse seng monate. Ha le a etsetswa o phela le ka ditlhapa. Ke a kopa lapeng leo la lona lokisang ditaba. O ya swabisa go bona phoofolo e bopilweng ka setshwantsho sa Modimo e phela ka moo e phelang ka teng. Hona jwale dinonyana di a bina difateng mane. Di a bina dinonyana. Hona jwale nonyana di a bina thoteng mane. Bina dinonyana. Empa motho ya bopilweng ka setshwantsho sa Modimo o bodutu. A ngwana mme ke bodutu ba eng lapeng la hao. Ke bodutu ba eng lapeng la hao. Ke bodutu ba eng ka re o lelapa lena leo Modimo a le adimileng lona. Ho etsahala jwang? Ke a swaba. Ke a swaba. Ka nnete ke a swaba. Ke a swaba. Le batho ba se ba tshaba ho le etela. Le batho ba sa rata ho le tjhakela. Hobane lelapa la lona ke lelapa le bodutu. Ke a rra bodutu le hamma bodutu. Ha ho monate. Ha ho monate. O ke wa etela batho ba phelang bodutung le kgale. O tla etsang ka bona. O tla reng ho bona. Hobane ba phela ka re o bodutu. Bodutu bo etsa hore le dijo tse jwang lelapeng leo di ske tsa eba monate. Bodutu bo etsa hore motho a lebale le thapelo. Bodutu bo etsa hore le babedi jwalo le nahanelane bobe hobane le bodutu. Hobane le bodutu. Ha ke tsebo bane le ne le kopana le tsebo hore le tla etsetsana bodutu bo bokana. Ha ke tsebo bane le ne le ferehana le tsebo hore le tla etsetsana bodutu bo bokana. Ha ke tsebo bane le ne le buisana le be le fihle mo le leng teng ka jeno le phele mmoho. Le tseba pelong tsa lona le babedi. Le babedi hore le tla etsetsana bodutu bo bokana. Ho ya swabisa. Ho ya swabisa. Haholo ha lelapa le le ka moo le leng ka teng. Ha ho monate. Ha ho monate. Le le mmoho ebe o tla ba bodutu hakalo. Ha ho monate. Phela tlung le nngwe. Phela lapeng le leng. Ebe o tla ba bodutu hakalo. Ha ho monate. Momamedi ha ho monate. Hape ha ho hotle. Ha ho hotle. Le kang ho lokisa thata bona ba lona. Le etsetsa le bana stress. Le etsetsa le bana stress. Kgatello ya maikutlo. Bana ba lona ba tla kula ba le banyane. Ka baka la bodutu bona bo leng teng ka tlung. Ngwana mme eo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela. Ke a o kopa hona jwale tjhentjha. Fetoha bophelo ba o bo tsebe ho fetoha. Ha hona hore o ka phela ka re o bodutu bo bokana o dula le motho wa mme. Wena mme wa ka usua ka ona hore o ka phela ka bodutu bo bokana o dula le motho wa ntate. Re bopetswe o thaba. Re bopetswe o thaba. Ha re a bopelwa o phela ka re o bodutu. Ka re o le fifi la bodutu. Le bakela bana kgatello ya maikutlo. Bana ba iphumana ba le tlasa kgatello ya maikutlo ka baka la lona. Jwalo o ska nahana hore ngwana ha le lemo tse 4 tse 5 ha bone bana ke ntho tse bohlale hampe. Ska nahana hore ha bone. Ro phela ka hare
ho noka e bitswang noka ya bodutu. Ngwana wa o bona hobane sefahleo se seng le se seng se kgona ho qoqa pale. Fahleo se qoqa pale, fahleo se a bua. Fahleo sa o se a bua hore ho na le bothata. Fahleo sa o se a qoqa hore ho na le boima. Abuti tla tsofatsa ngwaneno wa batho a sa le monyane ka o mo phedisa ka bodutu bo bokana. Tla tsofala o sa le monyane ya usuwaka ka o phela ka hare ho noka ya bodutu. O tla tsofala ntate. Abuti ha o phela ka hare ho bodutu o tla tsofala moshemane. Thaka tsa o ke o bolella e tla re ha di o sheba kapa o tsamaya le tsona o bo o tsofetse o ba feta empa o lekana le bona hobane o phela ka hare ho noka ya bodutu. Matsatsing ana ha esale ho tloha morao kwana re nyoloha le tsona ditaba tsena. Momamedi e mongwe ile a ba ngola kwana re jwale le ngola buka ya bophelo. Nke ka phela ka bodutu haka ka tlung le khale ka hara ntlo yaka thepeng yaka ka hara koloi yaka ke phele ka bodutu le khale nke ka etsa ntho ha ke a bopelwa ho phela ka bodutu. Ha ke a bopelwa ho phela ka bodutu. A wena o bopetse o phela ka bodutu, phela ka hare ho bodutu bono o tla nkgopola tsatsi le leng. O tla nkgopola. Lokisa bophelo ba hao hona jwale. O tla nkgopola. Le khale momamedi a ratehang. Modimo a mphile hore ke be le ntlo. Modimo a mphile hore mofumadi a beteng. Modimo a ntlhononofaditse ka bana, a ntlhononofaditse ka makoloi, a ntlhononofaditse le ka mosebetsi. Ke tlo phela ka bodutu kapa ke phedise ngwana motho e mong ka bodutu. Tjhe, ha ele hore ke ntho ikgethetseng yona, it's okay. O hantle o tla nkgopola tsatsi le leng. Ha o sa botlhotlhori bodutu bo hona jwale. Ha o sa bolahle hona jwale. Metsotsong e 30 ka mora hora ya borobong ho na le mo re yang teng ka jeno. Ha o sa bolahle bodutu bo lapeng la hao. Tlo bakela bana mathata. Le wena ka bo wena. Bakela mathata. O sebetsa momamedi ile hore o a sebetsa o a theohela. Hai khona. O no phele ka bodutu o theohela bathong. Modimo a o file le lehlonono a o etseditse mohau. Hona le batho ba bang ba phelang wa tseba ka thata empa ba phele ka bodutu bo wena o phelang ka bona. Ha bana dijo empa ba tseya. Ha bana dijo empa ba bina. Ha bana dijo empa ba leboha. Ha bana dijo empa ba tseba o rapela. O na le dijo, o na le koloi, o na le ntlo empa wa thaba. Ha ona khore o phela ka re ho noka ya bodutu. Ke buile le wena ka re ho wena. Phela tlasa bodutu bono mo leng teng ho wena. Empa nkeke ka dumela o phela ka hare ho bodutu. Ka hare ho noka ya bodutu. Modimo mphile monyetla wa hore ke be le seo ke reng ke saka. Hona le batho ba bangata ba hlokang empa ba tseba le ho bina se fela, ba tseba le ho rapela ha ba phele ka hare ho bodutu. Ba ntse ba hloka dikepsele, ba sena le phofu dikepsele, ba sena le lebese lena la lebese hore ba ka ja. Empa ba itseba thapelo ha ba phele ka bodutu jwalo ka wena. Wena o felletse o na le dintho tsohle. O felletse o na le dintho tsohle.
Hona le mong ya senang ke re le maoto empa ha phele ka bodutu bona bo phelang ka bona. Hana le letsoho hana le matsoho empa ha phele ka bodutu bona bo phedisang motho e mong ka bona bo phelang ka re ho bona. Le phela jwang le batho le phela ka re ho noka ya bodutu ke ditlhong ho ya swabisa.